Salamun alaikum. Ha, jadi na, geubaca geuubah-ubah. Geubolak-balik. Ha, di tadeungoe nyoe teuleupeh teuntang nyoe ayat Quran geubaca. Padahai kon kadang-kadang ka geusalah bak geubaca. Ha, alheuh nyan, ureueng watèe ijok sihé geuh dai. Teutap ipeugah nyoe teungku, seumayang sunat bèk tinggai. Seumayang sunat bèk tinggai. Ratib bèk tinggai. Teutap nyan lé peugah syarat. Enteuk nyoe watèe keudika nyan ka ta-amalkan. Watèe keudika nyan ka ta-amalkan, teuk nyan tu beu keudroe tu. Nah. Nyoe bèk lôn peugah nan ureueng. Na salah sidroe gurèe keunoe. Nyoe lôn deungoe hikayah dari gurèe laén. Ha. Sigohlom geujak beuet awai mantong na agak beuet-beuet di gampông. Ijok ileumèe sihé lé awak Takengon. Hayeue that sihé. Sampoe sigohlom ijok, ijak kaluet ilèe bak tujoh boh masjid. Tujoh-tujoh uroe. Ha, bak tujoh boh masjid ijak kaluet. Watèe keuseuleuh, enteuk watèe kumat jaroe. Watèe kumat jaroe, nyoe ceurita gurèe-gurèe. Nyoe ceurita keu gurèe teuseubut. Droe geujak beuet keunoe. Watèe keuseuleuh, watèe kumat jaroe, ha, ikheun lé gurèe teuseubut, lé gurèe sihé nyan. Nyoe neuniet droeneuh keu Tuhan. Ha, ban ipeugah lagèe nyan, kham geutarek jaroe. Bak nyan teuingat keunan ka peubuet gampông, peue taniet droe keu Tuhan. Sabab cara jok phôn göt, wirid bak tujoh boh masjid, jak kaluet 7 uroe 7 malam sigoe. Beuna tujoh boh masjid. Kan göt cara jok phôn di dalam keuneuk. Ha, di teuh peurutoh itu. Ha, lheueh geutarek jaroe nyan, sakét geucukôp brat. Ha, bak geujak meuubat sakét nyan keuh geubri ileumèe lé ureueng laén sampoe trok keunoe droe geutamah lom lé Abu. Ha, meubèk lôn peugah ureueng, lé bang peugah lôn turi tu. Kadang kon ceurita lagèe nyan, nyan sabab ceurita dari ureueng-ureueng, dari gurèe-gurèe laén. Ha, jadi nyang lôn peugah peue? Adak watèe ijok sihé nyan keu geutanyoe, meulalu nyan dipeugah lé ayat Quran nyoe jih. Nyang peurtama. Nyang keudua, na lôn tanyong-tanyong. Doa göt, keudika tapakèk bak ata hana göt, jeuet keu hana göt cit. Nah, doa göt. Tapi keudika tapakèk bak ata hana göt, nyoe jeuet keu hana göt cit. Nah, ya. Bak lôn tanyong bak gurèe-gurèe nyang na amai-amai doa nyan. Meuseu tapakèk bak ata hana göt, imat cit. Ha, imat cit mita pakèk bak ata hana göt. Ha, man watèe keudika ka tapakèk bak ata hana göt, ka jeuet keu hana göt. Ha, nyan meunan. Man ék jeuet tanisbah, hanjeuet. Ék tanisbah berarti nyoe ayat Quran nyoe berarti ka ayat sihé, hanjeuet. Ha, jadi peumakaian jih geutanyoe nyang pakèk. Bak watèe keudika ka tapakèk bak hana göt, nyoe geutanyoe ka disaloh lé syaitan. Ya. Sementara tapeugah-peugah keudroe kira-kira. Mak. Tapeugah-peugah keudroe. Sebab meunoe dalam carita meunoe juga, jadi mantra ini memang kali diucapkan ataupun kali dirajah lé syaitan. Jadi mesti kira-kira tapeugah keudroe tanpa dirajah lé syaitan mantra ini. Imat. Imat meunyo na syaitan sajan. Ayo. Apa lagi meunoe? Bèk na meunan na syaitan sajan. Ha ureueng meukeuna lagèe ureueng kheun, ureueng di ureueng mibi peue nyang kheun nyan jeuet keu sihé. Di ureueng ka uhi ureueng, dan ureueng mibi memang. Ha, hai mana na syaitan sajan, ureueng hana ibadat, kon na syaitan sajan. Nyan peue nyang geukheun jeuet keu sihé nyan. Ha, nyoe. Ci teuh rajah, lôn na peunah lôn rajah droe wah sigoe. Oh. Dan masa karu wah. Abu Nek nyan inoe geuh. Ha, di teuh glah dua lôn beuet teuh. Glah dua lôn beuet, sakét pura that sakét. Lagèe keujantungan. Hai kon sakét mujén, memang sakét droe peunyakét keunong lambung. Man tanyoe keunong lambung kan lagèe ureueng keujantungan. Yo, dah. Maklum brat watèe nyan. Ha, cabeueng limeng rhot mantong teukeupak tu. Nyang ban ukuran. Dah. Dia mantong na Bu Haji Lukman inoe. Dua dah nyang bak gaya. Wah, kadang mujén kadang. Di kheun tu jijak bak Abu Nek nyan. Abu Nek nyan dalam karu inoe kawan. Jak tu. Kita geuraja ngon basa Aceh. Ka model hantu glé, hantu laôt nyoe jih sapeue dah. Ha, ilôn hana biasa mantong reaksi hana sapeue pih. Meunyo geutanyoe na jén kan ka kuprak-kuprak laju. Ha, geukheun lagèe nyoe hana guna droeneuh. Jih meunyo na kawan sajan cit kontak laju ka. Nyan berarti hana. Ha. Jadi, nyan kan mantra nyan. Meunyo soe peugöt nyan, kan droe geupeugöt nyan. Hai, tapeugöt lé gurèe lagèe nyan tu. Ha, tapeugöt lé gurèe tu. Dan nyang sihé nyan kon bak mantra nyan. Ha, na amaliah-amaliah nyang hana göt sajan tu nyang jeuet keu sihé tu. Berarti na kaedah droe. Ya? Peugöt sihé na kaedah droe. Bisa jadi. Ya, kiban hana kaedah. Ina amaliah-amaliah nyang hana göt nyang meusti tapeubuet lé geutanyoe, nyang ngon nyan jeuet keu sihé, kon bak mantra nyan. Tinoe tadeungoe mantra ureueng nyan peugah nyang tak phai lé tanyoe jeuet keu sihé nyan. Ha, tina amaliah-amaliah nyang artinya hana teupeu lé tanyoe, man nyan sebagai keu mantra mantong. Ha. Nyan inan jeuet keu sihé. Lagèe keuramat ayat Quran cit. Ayat keuramat, nyan tabaca keuramat ayat Quran. Nyan tabaca meunan.